Mbara nyina. Ɔsɛ deɛ. Mbara nyina. Afia wonim. Wofiri he? Wofiri he? Mbara nyina. Na wayɛ wo ho sei. Wopɛ aduane no bi. Wobɛdi. Wode ma ne sɛ woni no wɔ he? Ɛnɛ wayɛ ne ho ɔde gyina hɔ. Yes. Madam kɔ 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 kɔ. Ɔsɛ wo ho ayɛ fi nti wontumi mfa ma. Kɔ na mehwɛ. Ti ama me mma no aduane na mefa ma. Adɛ me nsuo ana? Na nipa mu nti twi wonti hwee. Yɛnte wonte hwee. Wonti hwee so abɛgyina bɛsita aduane. Eh? Sister. Eh, wɔyɛ aduane o. Adɛ yɛma wo nsuo ana? Mema wo nsuo. Nsuo. Ah. Paɣasaribila paɣasaribila wula ya ka a yina ii ka gba ni nyam yaa yina hali ti ti kpɛ Isma. Isizan. A yi bɛ n-chaŋ yɛn yihimi a tuɣiba ka daa ka puŋɔ zaa loori maa na bi naagi tama la ka a pirigi loori maa paɣaba sabin ka tama la m-bala abba Nyama, nyama, a tuɣiba. Madam. Isima, isima. Ala ta na ŋmana ma. Ya ce ni ka kam wale salatum la wumda. Madam ma na ma. A wumda. Madam wuya. Ka wula shege tar ka bi ŋɔ maa ni. Wula yɛlli ka bɔrɔbɔ nyama nyama zaa. A tuɣiba. Nyama ni kom sima shɛm. Wula shege n pa ka yi A tuɣiba. Pasarabila Isa bɔhira ka a tooi lɛbigi shɛli. Wula ka di sa kana hali ka a ku tooi shisha bini? Mi shisha bini niŋ ka ti zaŋ goota pari o zaŋ pa di zuɣu. A shisha bini ni ka a sa tooi maa. Wula bɔla muɣisi? Nyin bi sumi. Bɛ maa su kom ka be shɛm. Paɣisaribila, polinsi tahiya a ku yɛli ma? Ok, ka di zuɣu ka ti ʒini ŋɔ. Paɣisaribila, a yuli bɔni? Yɛlimaŋli di nyɛla maa n bɔra niriba kuli nyɛla maa bi suŋ n nyɛla mini bɛ yili ŋɔ n mini ti zɔri paɣa ko n ti pahi waachi mani maa ti ni bɛ yili ŋɔ mali bi yɛra. A tuɣiba a tuɣiba Wo maza. Hey. Maza. Ti mo ti mali bi yɛra. Maza a ba maa bala. Chama. Ko maza mi pa maa jiro. Nyama chɛ chɛ bala. Wo ni ni wo ti ba. Ka ŋuni n bala. Chama. Hey. Ah. Maza. Zaɣ jima bee zaɣ waɣinli maa? Hey, nyini. Ti bara wala na. Am sana na ba. Ah. Ti bara wala na. Maza, a ba ba ni shɛli. Chama, chama. Yiba. Yiba. Eh. Mabiya. Maza. So n bɔra o za dundoli maa ni. Yɛlimi ni o kpɛm na. Chɛbu. Zuli yɛla yɛltɔɣa shɛli maa chɛ ka a so ʒiya. Mama, a ku lihi ma, mama a baŋa ni a lihi ma a ni bɔɣili. Chɛ ka a so ʒiya. Ban niriba ku yɛli n bɔra. Maza n yo. Kui. Bɔɣili. Kina Adams. Mashasha. Kina Adams. Mashasha. Maza kara chɛma. Chɛma chɛma. N tɔ. N tɔ. N zali nabi. Mashasha mashasha. Kina Adams. Kina Adams. Totally. Bale. Totally. Huwa. Atwa. Laka zama zama. Chɛli tali. Paɣaba ʒi maa kuli ʒi na. Long time. Mashasha mashasha. Totally. Mashasha mashasha. Kina Adams. Wow. Wala Superman some more bete. Hey, hey, hey. Mashasha mashasha. Aku yang nak mashasha. Wan kau lah. Kira wo. Kau mau ikut? Eh, Balia. Maybe. Very nice. Wow. Masha. Yo. Tuya. Trump mini o bahi taba shɛm ŋɔ ka zaŋ ŋɔ zaŋ o lɔɣu ni o ka yɛn niŋ. Masha. Ba last time na karama la ti ya ya chopsha. Sasa ni ta ti ma. Bo bo to jelle mbia. So me promotion ta yebo no jo. Kina Adams. Kina Adams. Mashasha, mashasha. Mami, these days, mami, sama bulan kan. Aba. Hello, bozo. Eh. Okay. James, mo ya. Eh, material mo ba 1500 cedis. Okay. Oh, yeah. Right. Masha. Na ba zan sa ha. Eh, bu su chati ya ta ba. Gafara. Moye. Asa. Na wacha zangu. Kai! Kai ashuna. Tabon. Tabon problem. Kai Atula. Ka wahala bai. Atula. Tabon. Tabon hakan ta ta shi problem. Tabon mun ne ya. Ai to. Okay. Allons au son. Allons au son. Ah bon tulle. Wala tulla. Ok, tiens, non, Shamia. Tiens, non, Shamia. Fresh. Nous pouvons aller à 2000. Oui, alors tu as intérêt. Il est sûr. Chanta 2000. Zo pa 2 weeks ba kuma ma wa kana. So kuma ma this ambra understand even when you tell my arshan ba na. Lala, o bi lahi tiri ma, o bi lahi tiri ma la. A ku bɔri binshɛɣu pahi ma di zuɣu ka che. Fresh, fresh. Zaŋ suuri. $2,000 bala maa. O sini ŋɔ yaa nyɛla o suhu ni paligi. To ŋuni m-maa ŋɔ o o kana ka a zaŋ ŋuni m-ŋɔ nyɛ ŋɔ. O kpabila bia o nyaaŋa. O kana ka a zaŋ ŋuni m-ŋɔ o bi niŋdi zinchili. Naawuni. Doo n daa yɛli ma n cross the trouble ti bom. Fresh fresh. N cross the trouble ti bom. A cross the trouble. Zuŋɔ 2 weeks m-bala n nini n nini bi pɔri ma. Ninvuɣ gbarigu n-gari kpe ka m baɣili gbarigu ka ti pili yi kpe ka o na n-kani ka ti ka ti kpɛri. O kana ka a zaŋ o waa mini o yi bee n-dari taba o ko n-kashi a mi. Ye ka wahala bihi zuŋɔ bakɔi muna di baaji. Fresh fresh. Ye nini o bi pɔri. A mi saɣim. Fresh fresh. N cross trouble ti bom. A cross trouble. N cross trouble. Ya ti chɛ ka. Fresh fresh. Cross trouble. A chiri cross trouble ti bom. Kai! Chuɣu maa ka bi bɔra. Fresh fresh. Mali bi yɛra. Mali bi yɛra. Kuli nyɛ ti deei suli maa. Kuli nyɛ ti deei suli maa. So maa bi zɔri ka chɛri o ba tiŋa. Ka chɛri o ba tiŋa. So maa bi zɔri ka chɛri o ba tiŋa. Ka chɛri o ba tiŋa. Ai a bi yɛra. Ka o na a mi o yɛra. No, ma so bi yɛra. A mi so bi yɛra man biɛla duu ka wum a mi yɛra ka a tɛna a mi so bi yɛra. Ma so bi yɛra. Okay. Roba. Wum a mi so bi yɛra ka a tɛ ma na a mi so bi yɛra. Madam. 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 N kana n kana. Eh. N kana n kana ko pun nyɛma biɛlifu ŋɔ. N di lahi malila sɔŋ tuumbihi ŋɔ. Eh. Hey, Aturba. Mata. Kpani ma bɛ yɛri pa ŋɔ n zaŋ pa. Mata ba. Din duhi maa. Ma yɛla yan kanna. Eh? Ma wula ka ba ma. Ma za ja ne wo mama. Eh? Ne wo mama. Ne wo mama ban ka bɛ da zaŋ pa ka n bala di jahi ne wo. Ma ma za wo. Eh? Ma za ja ne wo. Ne wo ni nyɛ. Bayi call maa tuni. A a gbɔn ko na pa ka shi ne ko ba n bɛ. Ma za ja ne wo mama. Ne wo ma. O o o ma za ka jiro mo. Eh? Ma boy ma za boy ka jiro mo. O Ba bɛ yɛra deero. Ma za ne ma o di diro. O Ma za o ko o ne. Ka baŋ nyɛra ka bɛ na mali sɔŋ ka. Ah wai ma za o. Ma za ni niŋ binshɛɣu ka ma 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 ku tooi ku tooi. Ba bɛ yɛra bɛ bi baŋ. Zaŋ zaŋ. Ka a zaɣa ni bi kpɛna la. Alaafee. Ka bɛ zaɣa ni ba ka fɔŋ ka ʒi kpɛ gula ka kpuɣi mali bi yɛra ni a yiya ka fɔŋ zaŋ a yɛn yaa bee n chɛbisi Jɛra alaafee ka n bɔri n zali ŋɔ ya bia maa bia so a ni daa zaŋ na maa mali bi yɛri ya a pun mi o la shɛli polo bee a ni daa ku mi o dahin shɛli maa a nya bin daa bala ti mini o ku tooi be yili ŋɔ mali bi yɛri ya ka ninsal m-bala ni tulim bia o ni pam. Wula yi zabiri? Ti bi zabiri wula ka ti yɛn zabiri a pun mi ma ka m mi so zabira wula ka ti yɛn zabiri Yɛltɔɣa shɛli ni yɛri maa yaa ka diɛma yɛltɔɣa ka n yɛra ŋɔ mali bi yɛra binshɛɣu n bala di yi o nahi pa binshɛɣu to alizini mi yɛn bala mali bi yɛra 3 times ka n nyɛ mali bi yɛra That day maa n daa bela shower ni ka yirina kaman dabiɛm shɛli din daa gbaai ma maa ka dabiɛm din daa gbaai ma ka m mali binyɛra ka o mini so ku yɛri hɔɔli ŋɔ ni yɛlkpeeni nti yɛn yina n nyɛla o ni zaya n-gahiri o bɔhiri ŋɔ m bi nya so ka m bɔh o yoo mi ŋun yɛra ni o mini so bi yɛra ka mi yuli yihi maa ni daa yiri shɛm maa ka baŋ ni ka a mini o m-bala zuŋɔ dabisili ŋɔ niŋ n lan bela hɔɔli ni ka lala yɛligu maa ti tibi noo the same vice maa ka di lahi yɛra n sheeni na m mini o yi di yɛn ŋmɛla taba gariga ka o ku kpaŋmi zɔrimi kpɛri duu ka m bɔh o a mini ŋuni yɛra ni o mini so bi yɛra yɛltɔɣa gaŋ maa mi ka o ku yɛra ka m bɔh a yɛla ni a yuya di zuɣu ka n koola maa. Nyɛma maa mi ni ti kpaŋ ti bala. O tooi nyɛ binshɛɣu yili ŋɔ ka di niŋ o lahashibisi Ka di nyɛla tiŋkpaŋ ka o yina maa o ni tooi kuli nya binshɛɣu ka lahi ʒiya lihiri li. To amaa bia gba mi lala nimbila n-nyɛ ka o niŋdi binshɛɣu ka kai. Yɛtɔɣ shɛli ni yɛri ma waato a jɛli m mi pun yɛla ŋɔ yɛtɔɣa bee n sani n-nyɛ n gba zaa yini ŋɔ. A je ma ni yɛri yɛtɔɣ shɛli maa boo? A jɛli tiŋkpaŋ bia m-bala maa mini o zaa tiŋkpanim nyɛ ya because yi zaa yi di pa tiŋkpaŋnima ma tiŋkpaŋ la a yi ka a leave maa a a ni yɛn chaŋ ti zaŋ o na yili ŋɔ ni ti zaa ti be ŋɔ domi o ka o yiŋ pumpɔŋɔ ti mi pun ʒi o subahi ni nyɛ shɛm. O ni pa binshɛɣu maa. Man yirim maa. Maa bee ŋɔ bo binshɛɣu yi ti beni di kani di ti viɛla a mini o di mi bi lan viɛla n nuu kani ya. Nyin kpuɣimi li la. Maria! Eh, Maria! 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 Kinki. Msamuhi. Aya niŋ ma daba ayi ka che was it di ku paai one month n bala. Mami, bɔɔ maa che bɔɔ maa n yaɣi. Lan nyɛ. Bɔɔ maa n sum. Ah, to. Eh, almuhim. Ma maara noli. Maa ni kana maa mi zaɣisi ka n deegi zaŋ kuɣa maa zaɣisi ka che maa mi kɔŋ ka yaa ʒini. Kinki, kinki. Almuhim. Ai, ama mi ka ni ʒiya maa n ka la problem but maa mi condition maa yi ti na ku taɣi ina ba baŋ la. Baŋ la. Che maa mi a do ku ti ni a ti tɔɣisi yɛltɔɣa ka yɛltɔɣa kura maa ka a lee bɔri maa 10 million so zaŋ tahi ma maa. Ka problem din dee niŋ ka maa mi din dee tumda ti test ka di. Almuhim, wumma buɣim zaya maa. Lito, lito ka chaŋ ti ʒiri maa. Hal zab to saa maa lito naa buɣo ti laɣim. Ai man yɛla ka diɛm naa ya lito buɣo sa ŋun ku su lito binshɛɣu kam zaa sa buli ŋɔ ka din diɛm buli ka a lihi buɣo zaya maa. Power material. Eh. Buɣo noli man yɛla ka diɛm daa maa. Muhim. Kinki, a nyɛ buɣuli ŋɔ. Lito buɣuli maa. Dagbaŋ ti tabili ŋmani purigu. Yɛn lito, a ni ku Dagbaŋ zaa ti tabi zani baɣa wulimpuhili ni ŋmani purigu tiŋ din lee kɔri paai lito. To buli ŋɔ kɔŋ ni. Din ka chaŋ ʒina maa. Okay, chatting now. Wani wa ma ŋun kuli yɛ ka soya ni buɣum buɣum wulli ka di zaya maa. Oi, mama ni kpuɣi ka naɣ zuɣusaa Aba, ni mali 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 shɛli zuɣu yaani ni zani yaa ŋɔ zuɣu. Okay. Wait. Eh? Ai. Amma bana ni yani basi. Eh, wait. Bɔri ŋɔ bɔrila ʒi. A to ma di zaŋ pa ma maa gba di nya. Spirit ko ni. A yɛn ni to buɣili, eh? N ti a dabisili kam bɔrila ʒi. O mali mi daliya ka gbubi buɣili ŋɔ. A ʒiri ko ʒiri daliya. Naɣizu. Muhim. O bɔri ʒim. Mama ni buɣi ti yɛn paana yi n ti yɛn paana yi ŋɔ Naawuni zuɣu ni nyɛ alaama shɛŋa ka alaama bihi n yaali mi zani yaa ŋɔ zuɣu oi. Ka chɛ ŋun bɔŋɔ maa ana maa mi ana nyɛ alaama di suru a yi daa boli gai maa ni o chana. So muhim m mini a daabiligim n-nyɛ maa gba ni tooi ti o ʒim. No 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 no. Ni yɛn ti ma la price. No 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 no. A gba yaa No no. Ka tiri din bɔri shɛm ka a bɔri shɛm niŋ. A bi zaa lihiri ʒi shɛli din pɔri zuɣu maa di kuui. Di try mi. Mini a niŋ business maa luɣi kam so ni yɛla yɛltɔɣali di tu ni a understand. A ni nya maa yi zaŋ bini na kpɛŋɔ ma a naan di nya spirit yi bi be o ni di zaŋ kpa ma a naan nya. Di chɛ ka ti niŋdi long talks. M bɔri ni yɛli ya, na karata zuɣu ka bɛ zaŋ kpa tab mali li maa. Buɣili ŋɔ, Naa Luri ŋɔ, ka liɣisi jiibu ŋɔ, eh. Zuza jira ŋɔ. Next time. Next time. Ko try ma yi nyɛ shɛli. Ko ha even these days ba delivery kan na market ma so try ma try ma ŋɔ maa ŋuna n deeri n ku gba ma. Try ma next time. King king. Ɔye. So n pɔhã n diri nyɛvili. Ti ŋun puli ka chi zaŋ zaŋ zali a tooni maa. Oh, n pɔhim baŋ a maa, a bɔri daa ŋun maa. A bɔri, you know, listen. Last time man ni zaŋ buɣu, ni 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 kɔhi eh, man ka bi buɣu la daa. A bi bɔri laɣiri naai. Man daa tum buɣu. Ka a ni wana. To ni zaŋ ya zaŋ shɛli na next time ka di tum daa. N bɔri ya, to ni zaŋ maa ka di tum maa ya, ka wɔhi yɛri bɔri ʒi. A yɛn ti ba na bool ba na sima ya. Ka da. Hala a ku yoma ka bi paagi ka taali. Zo zaŋ chaŋ. N ba maa maa. Naa zo n ba maa maa. N ba maa. Amaa shɛli zuɣu naa zaŋ hehe tari. Eh, Maria, a nyɛ zuŋɔ ti ʒii maa nimmohi ʒii ka ti ʒii nimmohi ʒii ka ti ʒii maa tum an paana bee ni zaŋ a na yibu nimaŋmaŋ mini n suhu gbaai pam n bɔra pam ka yimaŋmaŋ ka a nyɛli to yɛlimaŋli mi zuŋɔ la zuŋɔ shee ka a wuhi ma a ni yi luɣi shɛli na ka pali la ni n yi bi wuhi ma a ni yi luɣi shɛli na a yɛn kahila nɛma n yi. Yɛlimaŋli bɔra ni pam di ŋmanila nyini ka bi nya ka naai zuɣu. Tɔ lala yi ka bɛ ŋɔ maa zuɣu. Zuɣu ni yi bi yɛli ma a ni yi luɣ shɛli la, a mi ni kahi nɛma ni yi n ku yi yili ŋɔ zaa. A yɛli ni a bɔri ma ka nyɛ n lahi yi yaaŋa n nyami. A mi a ni yɛli ma yɛm ni yɛla yɛm N yila kpala bɔɣu. Kpala bɔɣu. Oho! Din mi chɛ ka a bɔhira ka m bi yɛra maa nyɛla m ni na biɛhigu. N zɔrila dabiɛm ni n ti yɛla ka di zuɣu n woligi m Ai, no, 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 no. Wula? Yɛlimaŋli mi, man daa nyɛ kpala bɔɣu maa tindaan paɣa. O ni daa na be o nyɛvili ni, o daa zaŋ ma ʒili n-yɛli ma kali maa ni nyɛ shɛlikam. Mali bi yɛra, Gbankpamba n-yɛli ni vaɣi moora di tɔhigira. Niŋ a kpɛla duu ŋɔ ni na ni a ti nya ashi shɛli din be ti zuli maa ni. M bi bɔri ni dahin shɛli zuli maa ti paag a ka a bi a yɛn zɔri dabiɛm di puuni. M bɔri ni bɛ ti ku yɛn zaŋla zuli maa n-gbibi la ka a deei zuli maa. Zuli maa deebu shee di mali dabiɛm pam. M mi bi bɔri ni a ti yɛn deei zuli maa ka dabiɛm mal a. M bɔri ni n daŋmi yɛl a ka a mi di zuɣu ka zuli maa deebu biɛɣu ni a ti neei. Ka a deei zuli maa ni suhu yini. M bi bɔri ni daɣiri ti be di puuni. Ʒi shɛli beni ka bɛ ti yɛn zaŋ ti a ka a nyu, a ni ʒini bela ʒim maa ni ka a yɛn nyu li. M mi bi bɔri ni bɛ pa ti yɛn ti a ʒim maa ka a nyu ka dabiɛm mali a. M ma Dangana! M ma Dangana! M ma! M ma! M ma! Mɔlɔ ti bɔ akɔin mɔ bɔ nu kɔin ti ti aja mi nu kɔin ti mɔlɔ si akɔin ti bo ne bɔ kɔin ti nue ti aja nu tu ti tu ti tu ti da ko tu gba do ta ne ne ku agba so mi aji wa se ti nɔ bo ji mɔlɔ nu mɔ ɔ mɔ gblugbui mɔ bɔ ye kɔrɔ ye dɛnu kɔ bɔ nsɛ ti bo bɔ ye dɛnu ne ne bɔ. Mali bi yɛra, M ma m-bala, saha shɛli ni daa vi paɣa, o daa zaŋ ma kpɛla duu ŋɔ ni na. Di zuɣu ka a gba vi paɣa ka n zaŋ a kpɛna ni a ti nya ashi shɛli din beni. Dini n-daa su ni zo n-yina tiŋkpaŋ maa ka kana bɛ nya ni kpɛri shɛli ka daa ti yina. Maliya ka wula ti ba mam mi ka tindaan zuli dini n-gbaari din kuni so di bi gbaarila ID ka kani a bia yɛn di. Ti ya maa ni taɣi a ni ŋɔ. O ni lahi yɛli ka a bo n-vihi binshɛɣu maa, a di kum to chɛ ka o chaŋ. Chɛ ka o chaŋ ka bɛ ti gbaag o. Ai! Hey, fama noli. Fama noli. Eh, Maria. Karala, ti ni tooi chaŋ tiŋkpaŋ maa ka a ti yi chahi maa ka ti lahi labina kpe. Eh? Din tooi niŋ. Din dee yi niŋ ka di nyɛla ti bɔrila taba ni yɛlimaŋli. Ui, m bɔra pam. Ka bi bɔri taba ni nyina zuɣu ka yurilim yi yɛn tum tuma di tooi niŋ. Hali n di bi zaɣisi. Ti shɛli din ni sayi neei ŋɔ, a di saɣi ti ma, ka tirisa chaŋ tiŋkpaŋ maa. Yi ni tooi chaŋ ya polo? Bee ka yɛn chaŋ shɛli polo bi chana? Ya ka a daa pun mi o? A daa pun mi ti mi? Nyini lala sobili ŋɔ maa shɛli wula ka n daa pun yɛri o yɛltɔɣa shɛli polo bɛ n chaŋ maa kam ni ti paai ti a ni chaŋ ka bɛ ti yɛla yɛn tindaan kparigu bee wula ka a yɛli maa? Chama shɛli polo ti ni bi chana. Ai. Nyama. Ei ni ku chana shɛli polo a ku. Ai baŋ la yi si. Maa bi chani shɛm. A baŋ la yi si. Ni o o so na no n dolo chaŋ ya polo ya polo ka tari fom ya ka a chani shɛli polo ka ʒiri o chana. A ni ku yɛn chaŋ yɛn chama a chana. O ni yɛli shɛm maa zuɣu ka daa yuun bɔri ni a chaŋ ti chibi o. A bɔri ni a chaŋ ti chibi o. N chaŋ ti chibi o. Chama a daa fulo n dama. Ɛɛ mali bi yara. Ka daɣila a dihi tabili ni ti chaŋ ka bɛ chahi maa yihi ti ni lahi labi maa, a dihi tabili. Yin dii baŋ ni ti chaŋ ti ka yɛtɔɣ shɛli ka a ku puhi dɔɣiri kpamba maa ka ti lahi labina ŋuna, ahi, jɛŋgari yɛn ni yaai chaŋ. Di saɣiya ti naan ti ni lan labina. Ti ni lan labina. A yɛn baŋ ni yɔrim ni tum tuma bee di ku tum tuma shɛli a ni kpi m-paai Naawuni, a ni baŋ a ni yɛli Naawuni shɛm. Zaŋ a ni ʒiri chaŋ ka Cham yima, a ni ku gahi saha ka a jɔŋ n-deei yili ŋɔ n-ku biɛli maa, a chɛ ka a bo n-dali. Ah! Din ŋuna, n sa mali shili Naawuni be so ka m mina ka ti chaŋ mɔri kpaŋ maa. A wumya? Eh? Chɛ ka n suhu ʒiya. N sa n-yɔla ka ti chaŋ. Ba Balo, bibihi Balo. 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 Yaa m-be Dagbaŋ ŋɔ maa yaa bɛ bi mi a bukaata. Shee so n-ti dɔni yuŋ ka kom be ka kana ti paai ka to dindali ka bɛ yɛn baŋ ni a nyɛla bukaata lana. Ni nyini n-nyɛ Dagbaŋ zaa gbaali o. To amaa mara bela ni. Kom mara kam n-deeya. To din N deei niŋ ti ba. Di ku niŋ maa din beni ka nim maa ban deei ti tum kahi ka zaŋ zuu maa gbaai ba. Tuuli alawo maa a yi kana ti doli sani. A gbaaya ka gahi alawo bahi alaho din pahiri ata maa ka a lahi kana ti je n sani. Alawo buyi ka a ni je n sani. Gbaalo, ka ka yi dii bo paɣa ti a? Di yɛn kana ti gbɛri ka kuni o ka n dii bo paɣa ti a maa mi ni mali bipuɣinsi. Ka di zaŋla zuli maa tiba ni ma zuli ŋɔ zuli ŋɔ hachi ka n yo ŋɔ din nyɛ shɛm a shili n nyɛli dama maa niŋ a bi gbaai ti naan paɣa maa a ku lan be doo yili paɣa be doo yili a ku lan tooi kpe doo ni shili sambani ni kulim kulim bia ŋɔ ka di patira di zuɣu kulima din beni bala yaa Naawuni gafara to To, dɔri ŋɔ a puhi ya. Dagbaŋ paɣa ŋɔ maa bi boli ti tima ni mali yuli. Yuri di tiɛha ni ti bi guni mi bee? N ku kana ka bi nyɛ paɣaba dundɔŋ ŋɔ maa, yi bi mi ni ti tɔri. Hali larigim gba. O gariya. Yi ku be ka kuli maa be shɛm nyɛma a nɛma maa gba bɛɛ fine a ba a yɛn chaŋ a ku zaŋ a nɛma maa ti ma amaa ti doro maa kɔŋ maa bɔŋɔ A ma tamya ka lem bipuɣimbila maa ni doli kuna shɛm yurili n-ku saɣiya ka o doli kuna na bi ti niŋ bini maa ka o labi. Nyin bi mi gba. A yi di mi chandi ŋɔ zuɣu man ni kum kumdi shɛli hali ti kana. A naan ku diri fiila shɛli a ni diri maa. A ma di zaa ma yurili m-bala, yurili n-nyɛ ka a ma di ku niŋ. Lala ŋuna ka che m birɔ ni niŋ binshɛɣu maa do yinoyino ni tooi niŋ lala bini maa. Di pa yurilim zuɣu. Yuli mɔɣu ŋɔ ni ka yuli kaman o naan kuli ni yuli tiigi o ni gbɛri du shɛli ni kɔŋko gba ka di chaɣ ti kuli amaa o zaɣisimi. So man gba suhirila Naawuni ni yɛtɔɣa ŋɔ maa di ku naagi ka ti labi yiŋ polo. N kuli n di bɔri ni n zaŋ a chaŋ ka ti puhim ma. Laabu n wumya ka che di bi tu ni a mali zokora. Ka o bi mi m ma. Ti chami. N bɛ mali bi yɛra ŋun bɔri o tiŋ puuni o ti su paɣa Mali bi yɛri kumina o kulimina bondali ka so bɛ nyam pam ka timo kom bɛ timo kom ni bondali ka o yɛn labi bɛ o na bi yɛli bi kam na ni bi niŋ ma kpɛm oi din o i niŋ dabo nia Ki ku piri ni zuɣu n-ku yi deei Tamale n-kana? O Naawuni ni sabi laara o mali bi yɛra m-bo to ŋ-ŋɔ ka ti bɔri bia. A nya bɛ o ni takahi ti n sani yaa ka a yihi li n-ti a laamba. Ni ŋuni yaa? N niŋla di nyuli di mini kpuɣu kpɛm ti kpuɣi na ka yi di. M ma ti ku lahi di gba, ti pun dimi. M ma ni yɛli ka a fu maa ti pun bi dimi. Ti pun dila m ma kpɛm yiŋ maa ni. Ola, samdi zaɣisiri bindirigu la. Yi kpɛna bi zɔhila kum ka a zaɣisi bindirigu ka a lan zaɣisira. Di ŋmanila a zilisiri ti mi. Aba m ma, aai, lala. Ola. Yi ku chani maa, na ʒini ya. O ka ni tum tuma maa zuɣu yɛn yimi. To chamiya n kanna. N kanna yiŋ ya. Yi chaŋ yin puhi o tima ya. To puhiya yiŋ na. Ŋun diri chandibu ka a chɛ ka ti chaŋ shɛm. Ti yulimi kpe ŋɔ di dunsi. Yulimi kpe ŋɔ dunsi. Kamani ti ku kana ŋɔ ti ku kuli di naai maa. Ee ti kuli di naai maa ma nyɛ ni tooi yɛli lala. Dama tɛha shɛli bi mali yurilim tɛha m-bala a ni tooi yɛli lala. Ka nira ŋun ni tooi ku pili ni zaa m-bala ka bi mi o biɛhigu shee. Ka daa ku puhi a pa baŋ o biɛhigu shee. Ma ti kana maa ti bi baŋ. Ti kana maa ti bi baŋ. Ka di naai bo ka ti lan be kpe niŋdi maa baŋ maa di ti labimi yiŋ. Ti labimi wula? Naawuni yi polo nam polo zaŋ ti o niŋ ka daliga di kuli. Dama. Hali daliga? Chama di biɛɣuni ka bɛ sa yɛn yihi chɛhi maa. Di biɛɣuni ka bɛ sa yɛn yihi chɛhi maa. Ayi ŋun yaa mali suhushɛli di niŋ lala. Hali ni dali ka ti kuli yɛn gbe kpe zuŋɔ yuŋ ŋɔ biɛɣuni dali ooi. Di mi yi ku niŋ lala yaa sokam ni o paɣa nyɛbu di ni doli shɛm so shɛli di mi ku niŋ lala yaa di yi ku niŋ lala yaa ka ti kuli ka di ti naai a lahi bela kpe a lahi kana kpe ŋɔ.